Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu kessú ferecani loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya 28 tarík, 12 mac 2024. Toi bosór ibá fúrai giyói bái. Bosór ibá hañdileyó ar ebbar lor no faiyum. Bosór ibá zodi añára zodi ebbar hañdiyó lor no faiyum. Tóile bosór ibá yó fúrai giyói. Bosór fúrai giyói de no, añárar hoiyat ek bosór giyói diya. Toi cúkuriya, age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Añí aziya Bangladecor muhajir kemor kessú báiyaindor taarif loiyóre aiccí, añára beggúne taarif fúni. Age Allar cúkuriya de, yar baade zaiyóre Bangladecor muhajir kemot zedún niki murubbi ókkol óite dóri, nojuwan óite dóri, sóñço óite dóri, beggúnore Allah hefazot gorouk, beggúnore Allaye hedayot gorouk. Zeén niki hók sine fán. Te yiántun añí yar age ekkána gorí hoilam, duwá manúic ehón hámlar mukot, tóile sairgúa manúic hámlar mukot. Hámlar mukot de ek lombor ma ARSA, dui lombor mazé Islami Mahaz, tin lombor mazé RSO, sair lombor mazé Nobi Song Group for zimmadar. Tóile sairgúa maincór, sairgúa manúic zehón Bangladecor muhajir kemot 25 tarík hátororé hát milaiyé, eçé kessú manúic Bangladecor ódode muhajir kemor bútore uggúar nam Thénghaça Solimma hoó, Arbi ar mazé hotá hoiyé hoó, e hát gana news ó bana. Íte baade Mussá Rofik hoó diya íte. Ítara duwá maincé koman diyóre e sairgúa maincóre hámlar mukor mazé félai raikké. Tóile eçé foóila cúrur mazé 25 taríkor mojlis baade 26 taríkor mazé ARSAr zibá niki zimmadar Moloi Mahámod Alom, íbare hámla goijjé, tuwai no fa, íbar górbari tonnahar gorí félaiye. Tóile aziya zaiyóre Islami Mahazor Moloi Rofikore hámla gorí félaiye. Tóile íbare maijjé. Tóile aró duizon asé, aró tinzon asé, iínoré hámaka hámla goríbo. E duwá manúic, añí duwá maincólla hás gorí, añí Bangladecor ziín niki añára Rohingya mozlumolla bóli muúmikká aiccó, añáráre modot goríbolla aiccó, añí onoráre e bisargán diyum, añára Rohingyar torfottún, añí uggúa Rohingya hísabe. Tóile onorá meérbani gorí e Mussá Rofik hoó de íba adde zibá niki Thénghaça Solimma asé, ítara dunízonor bisargán onoráttu gorá foribó. Ítarar koman loiyóre e manúic ziín niki e koumor lá ham goríbo bóli hoiyóre ettefak óiye, manúic iínoré ítara hámla gorér. Tóile manúic iín ziín niki manúic ehón koumolla ham goríbo bóli hoiyóre, tarár dilor mazé ziyán tákibo tók, yar age ziín goijjé, iíno añára ek kinare gorí raikki. Tarforóu ehónor 25 taríkor mamla loiyóre añí onorár ziín niki Bangladecor dhoóñr dhoóñr ala dorozar alem ulama ókkol asó, ar zimmadar ókkol asó, murubbi ókkol asó hókumotor, iín beggúnoré ítara duizonor name Mussá Rofikká adde Arbi aror Lengga Solimmar onoráre ekkán bisar diddi. Tóile Islami Mahazor Moloi Rofik honó aziya giyói de zindigir mazé bálai goijjé de noó. Ehón aiyóre zehón átororé át milaiyé, yíanottún eén hoiddé. Ar noóile Islami Mahazor Moloi Rofikke Íbar nam dil de Mattul Gurúp. Onorá deikkó, fura Bangladecór maincé deikkó, ar fura duniyar maincé deikkó. Zibá niki Senaullah hoó, íbare hondilla gorí Mattul loiyóre maijjé de, íin óiye de Moloi Rofikor koman loiyóre. Moloi Rofikor koman loiyóre Mattul loi loi baijjaiyóre. Adá forainna gorí e foran zaibar agottún Lonkar mazé, nalar mazé félai diyé de, félai diyé de, éçe dúa zonogonoré faní dito no de de, íba óiye de Moloi Rofik. Islami Mahazor. Tóile endilla maincóre añára ehón efses kiyólla gorídde? Añára Rohingya koume efses gorídde, añára Rohingya koumor dillán bicí norom. Borokottún aré norom. Yíanolla bóli tarár dil doro óileyo Rohingya koumor dil norom de tálla bóli aziya ítaralla bodgumani ar no rakíyore, ítara koman diyóre, engorí ottisar goijjé de maa bóinaindóre. Eén gom gom maiyafuaindóre rari banaiyé de, yíanoré dó no rakí, aññí aziya e Moloi Rofik tarár e ziín goijjé, íinor bodola Allar torfóttu ódde yíano hoói fari. Tarforó ehón ziyán niki goijjé 25 tarik, hátororé hát milaiyóre, ó añára no buzí goillé goijjí, buzí goillé goijjí. Añára ehón báiye báiye mili zaiyum bói, en hoiyóre zehón hátororé hát milaiyé, yíanoré biccác goijjí, mohot tarár dilot ki asé de, yían uorralaiye hoói fare de. Toi yíanolla bóli, aññí Rohingya koumoré yó, aññí e hotágan hoiyúm, ar Bangladecór muhájer kemot asó de íinoré, onorá ehón ziín niki Lengga Solimma tará ar Muissa Rofikka tará ziíne koman dibou, manúic íin onorá no siníba. Kiyá siná no za fán goríyoré aibóu de. Onorá kemor mazé bicí ekkána cótorko tákiba. Dorhar foillé ratiya fára diba, tarforó onorá manúic íinoré sáf goríbolla kucíc goró. Manúic íinoré sáf zodi no goró de zodi óile añárar uore ocánti aibóu. Ar zebá ende niki hátororé hát milaiyó, onorá hát mila honó ettór baáduli no. Onoráre Allaye hédayet don baáduli. Ar onorá hédayet loiyóre ziyán niki mum diyó, éntu fissá no zon, yiánoré bicí afzol. Onorá Allar waste giyói zindigit goillé goijjó, ehónor mazé ziyán niki hát milaiyó, hát yían ziyán dóijjo, yían eri no diba bóli acá gorír. Allah tuáñráre hédayet gorouk, fottí ekzonoré. Mogor tuáñra ziín niki goijjó Bangladecór muhájer kemot, kiyór fuain sáin baf sára goijjó, kiyór fuain sáin maa sára goijjó, ar kiyór nizor fuain sára goijjó, maa baforé endilla ziín niki goijjó, iín Allaye onorár gín maf goillé onorár gín goríbou de. Ar noóile Rohingya koumottún zetarár niki zamai mari félaiyó, zetarár niki baf mari félaiyó, zetarár niki maa mari félaiyó, guli gorí gorí. Alikin bóli hoó hoiyóre. Iín Mogor taré maf no dibou. Kiyá aññí kessú maincóttu information loiyí de yíanor surotoré hoóidde. Tóile onorá ehón zaiyóre, ehón zaiyóre to onorá ziín zaré zaré ziín dila goijjó, tarár zodi fuain sáin táile, tarár nati futi táile, tarár beçi fuain táile, taráttun tuáñra de siníba. Taráttun onorá zeén gorí faro éen gorí, hátot fót dóri faro, zeén gorí faro éen goríyoré, onorá maf zuz saiyóre, taráttun maf loi féli faro né só. Kiyá tarár bodduwa zodi tákile, tuáñrár honókkán ham sófol no óibo. Tó Allah maf goríbou. Allaye hoódde, "Ó bonda, tuáñra guná goríyoré añáttu maf só. Aññí maf gorí dói así." Tóile Allah maf goríbou. Allah maf gorí dile, ze tarár niki beçiye duk faiyé, dile, beçir dile duk faiyé, fuaindór dile duk faiyé, tará tó maf no gorér. Tará maf no goillé Allaye yó tó maf gorér né? No gorér. Onorá zaiyóre, meérbani gorí, Allar waste, onoráttu hátot fúaddé gorí maf sai añára. Rohingya koume, ziínoré néki endilla dilot duk diyó, endilla baijja baijja mari félaiyó, endilla ottisar gorí adá zorai diyó, haré haré zorai diyó, onorá yó zano, mogor añára yó zani. Kiyá, añára cúru óite akéri foijjonto endilla abasot así de tolla. Tóile onorá tarár beçi fuaindór eçe zai, tarár maa bafor eçe zai, tarár fuain sáindor eçe zaiyóre, onorá atot fúaddé gorí faro, zeén gorí faro, thiañ foicá di kessú di faro, kessú agene foót dóri faro, átot dóri faro, onorá taráttu maf saiyóre, yar baade Allattú maf só, onoráre honó ducmone kessú gorí no faribó, Allah sára. Zedún ducmon táibo dóggoi, Allah zodi razi tákile honó hálotot kessú gorí no faribó. Eçe tuáñra cáyed añára Rohingya koumot muntu, duniyair muntu alem no, buzurgó óile dua, zodi zar dilot duk diyó, tará zodi maf no goille Allah maf no goríbo. Tóile Allaye ódode tuáñráre ducmonottú no basaibó, tuáñrár rizikottú hóthai felaibó, tuáñrár bout dhoilla bodhoilla mosibot ókkol tuáñrár uore aibó. Zendilla ettefak óibo. Toi yíanolla bóli aññí Rohingya koumor torfóttun, ar aññí uggúa Rohingya hísabe aññí beggún zani de súrotororé, aññí e hotáganor mazé onoráre share gorí diddi. Tóile onorá faillé añár video yían fúniyóre onoráttu zodi ehsas óile, onorá agottú foila cúrut zaré zaré hóti goijjó, tar tattún maf sai félo, yar baade Allattú maf só, Allattú maf sai baade fura koumolla ham gorí baade hoiyó de ettefak ziyán óiyo, yían ettefakor osiyán eri no diba. Incállahu taala, honó hálotot, honó ducmone, honó zaleme kessú gorí no faribó, añáre ar de onoré. Toi yíanolla bóli aññí aziyar video yían onorálla bóli aññí video yían gorí di. Mogor aññí hoiyí de eçe onoráttu duk lagibó. Kiyá hók hotá kessú hoiyí, share goijjí, yíanolla bóli. Mogor endilla gorí hoi faijjum, onorá zodi biccác no zoiyó, iín zendilla néki añára musolmanottú corof asé, corof loiyóre hoi faijjum de, añárar Islami mahasor, ódode íba yó añár koum, íba yó añárar mahas, añárar Islami mahasor Moloi Rofike koman diyóre ze manúiccúare goijjé, añára foijjonto aijjó fura video sai no fari. Añárar endilla dil dóro manúic. Añára manúic no, ene ziyata ziyata kuri feli fari. Tarforó Senaulláre ziyán goijjé, yían aññí aijjó foijjonto fura video sai no fari. Cúñt gorí lou matá turi zagói. Buijjó né báiyain? Étolla bóli hoóidde, duniyarore foórai no fari de hodin hodin ham dahá giyé. Moloi Mohibbullare Asimbit hondilla gorí tháikor gurar mazé gorgora fán goríyore zorai diyé de. Iín Moloi Rofikor koman. Mane, endilla endilla hodún manúic. Ar uggúa bái, hondilla gorí. Háire afsus. Duniyarore iín hodin búla no za. Iín hodin foórai no za de hotá. Toi yíanolla bóli Allar waste onorá taráttu maf saiyóre, Allar ore tuwaijjo gorí, adá raitta uçíyore, Allar hañsé hañdi hañdi foriyad goró, onoráre fúañti fúañti Allaye dahái felaibó, onorá sóiyi rastat aiccó de yían Allaye maf gorí diyé de yían. Tóile e Allah zehón razi óiye, onoráre honó ducmone, honó kiyá kessú gorí no faribó, Allah ekzon baade. Acá gorí de beggúne buzí faijjó báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol goríyore.